Nyob zoo rau ib tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuj yog hnub vas thib 13 lub ib hlis ntuj xyoo 1561 los yog xyoo 2018 na. Ntawm no kuv kuj yog Phab Thoj Cas Thab Xav Ros. Kuj tau muaj ib tug admin, ib tug phooj ywg nws nyob rau hauv clip Hmoob Luj Hmoob no, admin Xaiv Loos kuj tau muaj ib huam qhoj rau kuv hais tias kom kuv pab coj los hais rau peb ib tsoom Hmoob tau mloog. Yog muab hais lus Thaib ces tias รักให้เป็น และปล่อยวางให้มันเย็น. Yog muab txhais lus Thaib ces tias txawj hlub lossis hlub kom yog thiab thaum raug tso lawm los kom ua siab txias txias, hais li no los kuj tau. Vim tias txoj kev hlub no na yom, txoj kev hlub no ces peb txhua leej txhua tus yeej muaj kev hlub, yeej tau ntsib kev hlub los dua lawm. Tab sis feem ntau ces ntsib kev hlub ces thaum no tias, eb, ua li cas kev hlub nws tshwm muaj tuaj, koj kuj tau ntsib los dua, kuv kuj tau ntsib los dua, tab sis peb txoj kev hlub lossis txoj kev hlub uas peb ntsib ntawd na, nws tsis sib xws, nws tsis sib thooj, ib tug kuj ntsib mus lawm ib yam, ib tug kuj ntsib mus lawm ib hom. Tej tus kuj ntsib mus rau qhov zoo ces nws kuj tias, ntshe kev hlub tiag nws muaj tiag. Tej tus mus ntsib rau kev hlub dag dag ces tias hauv ntiaj teb no tsis muaj kev hlub tiag. Zoo li no los kuv kuj tau hnov los ntau leej ntau tus lawv yeej hais li no lawm thiab, lawv hais tias kev hlub tiag nws kuj muaj, kev hlub dag nws kuj muaj. Ho ib txhia thaum tsis tau raws li nws lub siab xav ces nws tias, o, hauv lub ntiaj teb no tsis muaj kev hlub tiag, tsuas yog kev sib dag xwb. Tab sis tiag tiag lawm kev hlub tiag nws muaj, vim yog thaum uas yus hlub ib tug neeg twg lawm, yus twb muab tag nrho yus lub siab thiab yus twb hlub nws tiag tiag ne, tsis yog dag ne, ces txhais tau tias qhov no kev hlub tiag nws muaj lawm. Tab sis mas zoo li tias ob txoj kev hlub tiag ntawd nws tsis los sib ntsib, xws li tias koj muab koj txoj kev hlub tiag tiag rau nws tab sis mas nws muab nws txoj dag dag rau yus xwb na. Ces thaum no thiaj li ua rau peb muaj kev nyuaj siab, muaj kev kub ntxhov ntau tsav ntau yam vim yog txoj kev hlub xwb. Thiab kuj tau pom hais tias peb Hmoob feem coob lawm pheej nrhiav txoj kev hlub, pheej mus nrhiav kev hlub, nrhiav kom tau hlub raws li yus lub siab ntshaw, nrhiav kom tau raws li yus xav tau. Nws nrhiav nyuaj, nws nrhiav nyuaj tsawv tsawv thiab. Ces thaum no qhov tias hlub li cas es peb thiaj li yuav txawj hlub thiab thiaj li hlub kom yog. Thaum no lawm na, yog thaum uas peb mus hlub ib tug neeg twg lawm, yog tias yus muaj siab rau nws lawm, yus kuj mus qhib siab lossis mus nrog nws tham seb nws puas yuav ua tau ib siab los hlub yus thiab na, nws ua puas tau ib siab los hlub yus. Yog tias nws ua tsis tau ib siab los hlub yus lauj no ces kuj tsis ua li cas, es tsis txhob mus chim rau nws na, txhob mus chim rau nws tias ua li cas yus yuav ua zoo npaum li no rau nws, cas nws ho tsis pom txoj kev zoo. Kuj zoo nkaus li thaum uas lawv tuaj nyiam koj xwb, lawv tuaj nyiam koj, koj tsis nyiam lawv, lawv tseem ua zoo npaum li cas los koj yeej tias ua nyob li ntawd xwb tsis muaj nuj nqis dab tsi, koj thiaj tsis nyiam lawv. Tab sis thaum twg koj nyiam ib tug neeg twg lawm lossis ib tug neeg twg nws nyiam koj thiab, nej ob leeg sib nyiam lawm no ces koj ua zoo rau nws los nws tias nws pom koj txoj kev zoo ho, nws ua zoo rau koj los koj pom nws txoj kev zoo. Ces yog thaum zoo li no mas thiaj li tias yuav sib sau thiab yuav sib yuav ua neej mus kom txog thaum kawg. Ces yog thaum uas twb paub hais tias koj los hlub nws, nws los hlub koj zoo li no lawm na, thaum no na, siv lub sij hawm sib tham, sib tham los sib nkag siab los ntev, ntev niaj ntau xyoo lossis ntau hnub ntau hmo, tsis txhob muab ib qho teeb meem me me coj los nrog yus tus yus hlub nws sib ceg na. Txhob muab ib qho teeb meem me me coj los ua teeb meem ua rau yus tus neeg yus hlub thiab ua rau yus sib ceg. Yog ua li ntawd ces txoj kev hlub uas tau muaj yav tag los tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm. Yog thaum peb sib ceg tuaj lawm ces thaum no yuav ua rau peb muaj kev nyuaj siab, ua rau peb muaj kev tsis sov siab lawm na. Thaum tsis sov siab lawm ces ua dab tsi los tsis zoo, ua dab tsi los tsis zoo. Khwv nyiaj txiag los tsis xav khwv lawm na, tsis yog tias tsis muaj kev sov siab xwb na. Khwv nyiaj txiag los tsis xav khwv, ua lwm yam los tsis xav ua lawm vim yog tsis lom zem li yav tag los lawm. Ces qhov ntawm no yog qhov peb yuav tsum tau nkag siab txog rau ntawm tus neeg uas peb nrog nws nyob ntawd thiab. Zoo tias peb txawm tias tseem ua hluas nkauj hluas nraug xwb no los kuj tib yam, txawm tias yuav sib sau los ua neej los kuj tib yam, yeej siv tau tag nrho. Yog tias thaum peb tsis nkag siab li no, peb muab tej qhov teeb meem me me coj los ua rau peb lub neej puas, tej qhov me me coj los ua rau peb lub neej puas, lossis ua rau peb txoj kev hlub nws tag kev sov siab lawm. Ua li peb Hmoob hais tias dej txiag paug siab, dej txiag paug siab no ces txhais tau tias nws ua qee yam rau yus tag kev cia siab los ua rau yus ntshai lawm. Thaum no ces yus thiaj tsis xav hlub nws, yus thiaj tsis xav ua qee yam txhawv rau nws thiab yus thiaj tsis ntseeg nws siab lawm. Ces qhov no yus yuav tsum tau ceev faj thiab, yuav tsum tau ceev faj thiab txhob ua li ntawd. Yog koj ua li ntawd ces thaum lawv paub tias yus tsis yog tus neeg hlub lawv tiag no ces lawv kuj me siab rau yus thiab. Ces thaum no yog peb tau los sib hlub ua ke lawm no na, yuav tsum sib hlub, sib hlub kom zoo xws li tias peb, yog peb uas txawj muab qee yam coj los xav xws li tias yog yus nkag siab tias hnub no yog hnub kawg ntawm yus, ces yus yuav hlub tus neeg uas nws nrog yus nyob ntawd kom zoo tshaj plaws. Zoo li tias yus tsis paub ne, yus tsis paub hais tias tag kis nws puas yuav muaj yus thiab puas yuav muaj nws nyob ua ke lawm na. Ces koj yuav hlub nws, koj yuav hais lus zoo rau nws, koj yuav ua zoo rau nws, koj yuav ua kom zoo tshaj plaws li rau hnub no. Yog tias ua tas hnub no lawm tag kis yog tseem muaj txoj sia nyob thiab no los tag kis kuj mam li rov qab ua dua, mam li rov qab ua dua, kuj tsis yog qhov teeb meem dab tsi loj loj. Tab sis ib txhia pheej xav tias tus neeg yus nrog nyob ntawd ntshe yuav nyob mus txog 50 xyoo, 60 xyoo, yog muaj txoj hmoo nyob ntev li ntawd no kuj zoo xwb, vim yog tias twb tau nrog tus neeg yus hlub nyob lawm na. Tab sis yog tias nws ho tsis zoo li ntawd no ces yog tias hnub no xwb, yus nyob hnub no xwb ho tsis muaj tag kis lawm no los kom thiaj li tsis ua rau thaum uas tsis muaj yus lossis tsis muaj nws lawm yus thiaj li tsis muaj qhov tias cas tshuav qhov no kuv tsis ua rau koj ne, cas tshuav qhov no kuv tsis ua rau nws, thiaj li tsis tshuav qhov no nyob khuam yus rau yus lub siab. Thiab thiaj li tsis ua rau peb Hmoob quaj quaj na, tsis ua rau peb Hmoob quaj quaj vim yog txoj kev hlub. Vim yog tias peb cov tub hluas ntxhais hluas Hmoob lossis peb tsoom Hmoob sawv daws na, kuv pom tau tias ib txhia cov uas sib sib nyiam tsis sib tau los kuj muaj, sib sib nyiam tsis sib tau vim yog tias tej thaum twb yuav sib yuav kiag lawm los niam thiab txiv tsis kam. Tej thaum twb yuav sib yuav lawm los tshuav ib tug no tsis pom zoo. Tej thaum twb yuav sib yuav lawm los tsheb tseem sib nrau ib tug tuag thiab na, cov zoo li no los kuj muaj ntau. Ces txhais tau tias cov tau sib hlub thiab tau los nyob ua ke ces yog cov zoo tshaj plaws lossis hais kiag tias txoj hmoo zoo los kuj yog, hais kiag tias yog ntawv niam txiv los kuj yog, peb Hmoob nyiam hais cov lus zoo li no. Ces thaum tau los nyob ua ke lawm tsum sib hlub sib pab. Qhov zoo tshaj plaws ces peb zoo li tias thaum nyob ua ke ces kev sib cav sib ceg yeej tsum muaj, lossis kev sib nkag siab yuam kev yeej tsum muaj, tab sis yog thaum nws ua tsis zoo rau yus na yus tsum tau zam txim rau nws thiab, lossis yog yus ua tsis zoo rau nws no los kuj vam thiab cia siab tias tej zaum nws yuav tau zam txim rau yus thiab. Kev zam txim yog ib qho zoo, tab sis yog tias yuav zam txim kom zoo tshaj plaws ces zoo tias ua yuam ib zaug lawm ces qhov kev uas yuav thov zam txim lossis yuav ua rau lawv zam txim rau yus zoo tshaj plaws ces txhob mus ua yuam ib zaug ntxiv lawm. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws. Ho yog thaum uas peb nyob ua ke lossis nyob tsis tau, ua tsis tau thiab tsis nkag siab lawm, tsis sib nkag siab lawm na, xws li tias tej thaum kuj yog yus ho mus txaus siab rau lwm tus, nws ho mus txaus siab rau lwm tus, lossis muaj kev txias siab lawm zoo li no ces thiaj li ua rau peb muaj kev sib tso. Xws li tias ib txhia na, yog tias yus hlub nws xwb, yus lam tham nws ua tus thib ob na, zoo li no ces kuj tau txhais tau tias yus tsis hlub nws tiag. Zoo li tias qee leej kuj lam tham nws daws kev chim, qee leej kuj lam tham nws daws kev chim, qee leej kuj saib nws tsis muaj nuj nqis. Zoo tias muaj peb nqi no nyob rau ntawm txoj kev hlub no ces txoj kev hlub yuav tsis ruaj khov. Ces yog tias thaum uas ho tau sib tso lawm no los, kev sib tso no tsis yog tias yuav yog koj tso kuv kuv tso koj, koj tsis quav ntsej kuv kuv tsis quav ntsej koj. Kuv ntseeg tau tias txawm nej yuav sib tso thiab txawm tias yuav sib tso ib tug mus nyob rau ib qho lawm los yeej tseem muaj qhov tias nco txog uas yav tag los, nco txog yav tag los thiab nco txog txoj kev zoo lawm yav tag los ntawd. Tab sis thaum tso ces tswj tsis tau lub siab, kuj yuav muaj qhov tias sib cam sib ceg thiab sib npau taws. Qeeb leej ces thaum nyuam qhuav tso tshiab no ces cia li chim, cia li npau taws, cia li xav muab tus neeg uas yus ib txwm hais rau nws tias yus hlub nws, yus hlub nws, tab sis txog thaum kawg nws tsis hlub yus ces yus xav muab nws tua pov tseg. Muaj tej tus coj lub siab zoo li no los kuj muaj thiab na. Ces yog thaum nws tsis hlub yus, nws tsis tau txhais tau tias yus yuav tsum ua kom nws hlub yus kom tau. Vim yog tias thaum nws tsis hlub yus lawm ces nws twb tag kev cia siab, tag kev ntseeg siab, tag kev txaus siab rau yus lawm. Thaum zoo li no ces yuav tsum tau tso nws mus nrhiav seb nws ho yuav mus txaus siab rau leej twg, nws ho yuav mus txaus siab rau leej twg thiab nws ho xav tau leej twg no los nws kuj mam mus nrhiav. Ho ntawm yus no los txawm tias yus mob siab npaum li cas no los yuav tsum tig rov qab los saib yus tus kheej seb tias es ua li cas thaum no yus ho ntsib qhov teeb meem zoo li no los sis ua li cas nws ho muab qhov teeb meem no tshwm tuaj ne. Tej zaum kuj yog tim yus lub siab thiab, tim yus lub siab thiab. Qee yam nyob yus lub siab yus kuj paub tsis tas. Ces thaum yus tau ua qee yam ntawd thiaj li tau yuam mus rau txoj kev zoo li no lawm no los kuj maj mam rov qab tig los saib yus tus kheej thiab qee thaum kuj kom nkag siab yus tus kheej me ntsis thiab na tias yus lub siab rov qab dag yus thiab, dag yus tias kom mus ua yam no yam no tab sis txog thaum kawg yus poob kua muag thiab no ces txij no tod txhob ntseeg yus lub siab lawm, txhob ntseeg yus lub siab lawm, yuav tsum tau mus ntseeg qhov tseeb thiab, yuav tsum tau mus ntseeg qhov tseeb thiab. Ces thaum tso li no lawm tiag tiag lawm peb yeej sib hlub, sib hlub tab sis thaum tso li no lawm, koj tsis txhob mus hais lus saib tsis taus nws, tsis txhob mus cem nws lawm na, vim yog tias nws kuj yog neeg muaj siab muaj ntsws ib yam li yus, yus los yus kuj yog neeg muaj siab muaj ntsws ib yam li nws. Yog tias nws mus tau tus zoo ces yus tsim nyog yuav nrog nws zoo siab. Yog tias nws mus tsis tau tus zoo es nws xav tias es ntshe yuav tsis muaj tus zoo li yus lawm, nws rov qab los nrhiav yus no los kuj rov qab hlub nws li qub. Tab sis raws li qhov kuv pom thiab qhov kuv paub paub los los sis kuv tau ntsib ntsib los dua ces peb Hmoob yog tias sib nrauj sib tso los sis kev ua hluas nkauj hluas nraug tsis sib tham tsis sib paub lawm ces ua phooj ywg xwb twb tsis kam, sib ntsib ces ntxub li ntxub xwb, xyov kuj tsis paub tias nej muab txoj kev ntxub ntau npaum li cas qhov twg los. Tsis nco qab txog qhov thaum tias yus hais tias yus hlub nws tshaj plaws, tsis nco qab txog qhov no lawm los yog li cas. Thaum lawv tsis hlub yus xwb ces yus cia li ntxub lawm, ces tsis txhob muab lawv txoj kev hlub rov qab ntxub lawv li. Zoo li tias tsis txhob muab yus txoj kev hlub na rov qab tig los ua yus txoj kev ntxub mus ntxub lawv. Zoo li lus Thaib lawv tias เขียนด้วยมือ ลบด้วยเท้า. Zoo li tias yus sau ntawm yus sab tes tab sis yus xuas ko taw lwv xwb, ces ua li no tsis tsim nyog. Yog li ntawd txij hnub no lawm tod yog tias koj muaj ib tug neeg koj hlub hlub nws los thov kom koj hais kuv nqe lus no tseg tias ib hnub twg nws yuav tsum tso yus xwb, ib hnub twg nws yuav tsum tso yus xwb, los sis los tias tso yus los sis ncaim yus no na. Txawm tias nws tsis ncaim thaum tseem ua neeg nyob no los lwm hnub nws tuag los sis yus tuag nws yeej yuav tsum tau ncaim yus xwb xwb li. Ces yog li ntawd tam sim no yus xav ua zoo li cas rau nws thiab xav hais dab tsi rau nws no los ua kom zoo tshaj plaws. Zoo tias yus ua zoo tshaj plaws lawm nws tsis hlub yus lawm ces kuj pab tsis tau, tsis pom qab ua cas, yus hlub nws kawg ne. Npaum li ntawd lawm xwb, tsis muaj qhov yuav tau ntau tshaj qhov ntawd lawm na. Ces yog li ntawd peb yuav tsum tau nkag siab txog rau ntawm tus neeg uas peb mus nrog nws ua ib zaug ke los sis nrog nws nyob ua ke, peb yuav tsum tau sib kawm, yuav tsum tau sib nkag siab thiab. Qhov no thiaj li yuav ua rau peb nkag siab txog tus neeg peb mus nrog nws ua lub neej nyob ua ke na. Vim yog tias hauv lub ntiaj teb no peb tsis tau xav kom txhua leej txhua tus pom peb muaj nuj nqis, tab sis peb tsuas yog xav kom muaj ib tug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no pom tias peb muaj nuj nqis rau nws no xwb ces npaum li no xwb peb twb xav ua neeg nyob lawm. Ces yog li ntawd peb yuav tsum tau nkag siab nws thiab. Zoo li tias yuav tsum tau sib kawm kom sib paub, koj kawm kuv, kuv kawm koj, peb thiaj li nyob tau ua ke thiab thiaj li yuav sib hlub sib pab txuas ntxiv mus rau yav tom ntej tau. Zoo yam li tias nyob mus ntev li ntev tau, kom txhob muaj kev kub ntxhov. Ces yog li ntawd kuj muab hais xws li kuv tau muab tham tham los xaus li ntawd, xaus li no yom. Kev sib hlub, yus yuav tsum paub tias yus hlub nws, nws puas hlub yus. Qhov thib ob, yuav tsum paub tias yam yus ua ntawd nws puas xav tau. Qhov thib peb, yuav tsum nkag siab tias yus ua txhawm rau nws lawm ne, nws puas paub tias yus ua txhawm rau nws. Yog thaum peb sib nkag siab li no lawm, los sis peb paub li no lawm, peb yuav sib hlub tau, peb yuav nkag siab tau. Qhov thib plaub, yuav tsum paub tias yus yuav tsum tau kawm nws thiab, nws los nws yuav tsum tau kawm yus thiab. Zoo tias koj qhib siab rau kuv, kuv qhib siab rau koj thiaj nyob tau ua ke. Ho yog tias thaum peb raug tso lawm no los kom nkag siab hais tias kev raug tso tsis yog tso dab tsi, tab sis vim yog nws tag kev cia siab ntawm peb lawm xwb. Tsis txhob mus chim rau nws, tsis txhob mus npau taws rau nws, tsis txhob muab nws mus cem rau lwm leej lwm tus. Nws kuj muaj siab, peb kuj muaj siab ib yam. Yog li ntawd, peb yuav tsum ceev lub siab kom zoo zoo lossis qhwv nws lub siab kom zoo zoo tseg. Tej zaum muaj ib hnub tseem yuav sib ntsib dua, peb thiaj li tsis txhob txaj muag rau nws. Txawm tias peb tsis cem rau nws hnov los peb cem nyob peb lub siab xwb ces yus twb paub hauv yus lub siab, txawm tias txhua leej txhua tus tsis paub los koj paub zoo tshaj plaws nyob hauv koj lub siab lawm. Yog li ntawd peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, sib chab sib chaw zoo tam li lub zes kab laug sab lossis cov sab ntawm tus kab laug tsov na. Ces peb nyob yeej yuav tsum sib ntsib sib pom mus tas li xwb, tab sis mas tsis paub tias xyov yuav ntsib pes tsawg hnub xwb twb yuav ncaim, tsis paub tias yuav sib pom pes tsawg zaus xwb twb yuav tsis sib pom lawm. Yog li ntawd, tam sim no koj yuav tsum tau ua zoo zoo rau tus neeg koj hlub ntawm ko. Tej thaum nws ua tau qee yam yuam los yus tsum tau zam lub txim rau. Tej thaum nws ua tau qee yam yog lawm no los yus kuj tsum tau qhuas nws thiab, tsis txhob txaj txaj muag es ho tsis kam qhuas nws thiab. Ho yog thaum nws ua yuam los kuj tau cheem nws thiab na, cheem nws thiab ho zam lub txim rau nws thiab, sib kawm sib paub sib nkag siab thiaj nyob tau mus ib txhiab ib txhis raws li nej txoj kev ntshaw. Ho ntawm kuv ces nyob hauv tsev vaj no ces ntshe yuav tsum tau ib siab los ntshe tsis tau hais txog qhov yuav mus nrhiav tus hlub na, ces kuv mam hlub nej sawv daws tag nrho xwb, qhov no yog qhov zoo dua. Nyob zoo rau ib tsoom Hmoob sawv daws na. Muaj dab tsi no los kuj sau ntawv rau hauv qab no. Kuv kuj yog ib tug admin nyob rau hauv clip Hmoob lub Hmoob no thiab. Muaj dab tsi no los kuj nrog kuv tham tau thiab na. Nyob zoo rau sawv daws, mam rov qab los ntsib nej dua rau lwm lub sij hawm.